Hi everybody! Welcome to my video. So, the reason na nga inaramid ko dati nga video, ket ko nga i-share kada kayo iti testimony no kasano ka nakilala ni Jesus Christ and kasano na nga dinabdabalan iti life ko. Haan nga tapno mai-glorify iti bagbagik or mai-look down iti other people but to glorify the Lord and makita tayo no kasano nga ag-work mightily iso na iti biyag iti sagtunggal maysa. So, by the way, I would like to introduce myself first. So, I am Jessa Santelia from Cabugao, Ilocos Sur and staying here at Batak, Ilocos Norte. So, kamusta ti sagtunggal maysa? Sapay lang kumata. You are doing good and despite kanda iti mapadasan tayo na pandemic kita, sa pila ko mata ada ta iti si kakaradkad tayo bibiyag pala ita despite kan datoy dati magpadasan tayo nga pandemic itang tiyempo kat sa pila ko mata namayat iti salon at ken ang dati iti safe na sa pila ko mata ma-encourage iti sagtunggal maysa nga ma-encourage nga maadaan met iti nakapingpintas nga relationship kani Christ kaniana. So I would first testify my life before I met Christ. So my life before I met Christ, I would say na a life full of darkness. Darkness in such a way that I don't know kung ano yung purpose ko sa buhay. Wala akong magandang relationship kay God. So, makunak nga tibiyag ko hindi kat talaga nga meaningless and full of darkness. Mati akmet idi nga da iti Apo Diyos pero awan iti ususto nga relationship ko kanya na mabalin nga mapanak maki-miss-miss sa idi kasya pero hanpay nga consistent and contento na ko no anati mangmangagak iti sermon iti mangisurusuro. A life full of insecurities, uncertainties, fears, and other makamundong pamumuhay. Akas ubing dimakkel nga di abroad iti inana makunak nga narigat iti dumakkel nga awan iti ina iti sidong na kakabsat kat dati iti pinaka-struggle ko and pinaka biggest insecurity iti ubingak mabalin nga adu digiti sa sarakek iti lubong maka full iti hole iti nagyan iti puso kasyay anapay mabalin nga akas estudyante idi ket tigol ket i-please iti parents syempre kailangan tayo mat nga aglalaing iti school kasyay and DGT pinaka i-impress kanyak do bingak nga dapat dapat kastoy ay lalaing mo kasyay but sometimes ket mabalin nga mapanak mat iti uneg ti simbaan makijojon digiti church activities kasyay ngem makunak nga ada kurang na talaga or awan di usto nga relationship ko ken ni God ken ni Jesus Christ. Habang di makdakkelak nagado iti pagsubok nga inak na padasan iti panagbiag kasi iti especially iti family mabalin nga mahan nga napintas iti langan iti parents kasyay kasang nagrigat nga agbiag nga haan nga okay iti parents mo kasyay tapos daduma ag problema iti financial kasyay kasang tibiyag ko idikat kaslang awan iti namnama na and
agbibiyag lang iti awan kasiguruduhan na. And even iti salvation ko, jak amo idi no anak papanak, no mapanakmot lang ba heaven, no matay na kanadong aldaw or kastoy, adu dagiti doubts iti panunot ko ken pusok. Ngem idi dumteng iti panawin nga agkolehiyo nakon, I decided na ag-dorm kasi kayat ko nga ag-concentrate iti panagadal ko. So uray mabalin na siguro agawid-awid di balay ngem kayat ko ag-dorm kasi certain purpose ko or goal ko nga ag-concentrate lang iti panagadal ko. And that time, that day di panawin na nakilalak ni Jesus Christ. So, I praise God through the life of Ate Annie na iso na iti inusar ni God akas instrumento nga i-share iti gospel ket iti ko nga damo talaga nga naawatan DJ love ni God kanyak akas anak na han ko talaga amo idi nga kasigayam kapateg iti or kinadakkel iti ayat na para kanyak na inted na iti bugbog to nga anak na nga ni Jesucristo tapno laeng maisalakan na. And that time deta nga nabalian iti perspective ko iti panagbiag and eager nakpay talaga nga mga amukin ni Jesus Christ. And DJ Mot habang daak iti kaseraw umayno ka ni Ate Annie may nakabisi-bisitaan every week kasya the Bible studies me oray nakabisbisi iti panagadal ng praise God ta adala ta di willingness iti heart nga agubay kanya na ket makunak nga deta nga time nga nagbalbaliw adu iti nagbalbaliw through the word of God. So sinursuruan na kami no kasan og quiet time, ag-meditate iti Bible, ag-join iti cell groups, prayer meetings, fellowship within the campus kasjay. So nakan-enjoy iti kapadasak iti college nak and digijay nga activities iti nang tulong kanyak tapno grow nak pay all the more in the knowledge and image of Jesus Christ. So nagdakkel nga katulungan talaga iti Bible, di talaga personal nga relationship mo ni Jesus. Di mismo nga sikat mga encounter kanya na kasi sometimes dagiti questions ko deep inside my mind, deep inside my mind. Tapos saka siya dagiti nagigan iti puso, kan panunot talaga. The question but through the word of God get naging clear and power mo talaga ni God nga aganswer dagiti nga questions. So along the way ti panagubay ko ket syempre adu nga testing, adu nga sufferings kasjay but ada amin purpose sa digijay mamati up kasi di ba ko nada nga no pain no gain. So adu mo takas estudyante ket makunak narigat iti ibaling nga estudyante lalo na adayo ti family king kakasya dumag problema ti financial but nakitak no kasano ti kina-faithful ken kina-good ni God iti life ko habang agbabasak iti college kasjay inikanak iti kakabsat ko digiti kakado ang Bible study tapos digiti kuya in the ministry and ates. So uray man di ko nakita nga ada di insecurity nga awan iti naganak or di mamang iti sidong ko nga nagdimakkel pero mas adu di insubad ni God nga family na isuda ng tulong kanyak iti ka-importansya nga aspeto ti panagbiag ko which is spiritual nga panagbiag ko isuda ti ng tulong kanyak tapno ag-grow pay mamolde karakter ko ken amin matrain amin nga panagluto pay basta adu pay ma-realize ko talaga nga nagdakkel iti grace kanyak ni God kasi I was
was 16, hindi na siya nakiti gospel. And I was lost in that 16 years. Iti pa nagbibiyag ko hangko nga nakilala isuna, hangko na amon digilab na kanya, and I am blessed up until now nga agro-grow na kanya na, not for religion but for my faith and for my true relationship with Him. Katatagon daw I am very blessed and grateful no naman iti ayang ko ita kundi iti tatawid aglawlaw ko na nang tulong kanya ka grow in my spiritual life, and of course dala to digiti sufferings, but they are given nga mapatibgar pa iti faith ko, and mamatiak nga adu pa iti greater things nga obra ni God iti life ko, especially in my personal ministry. So along the way iti obedience ko kat na-realize ko, and it is the command of the Lord that I should share the gospel with iti other people. Diji na-receive ko nga blessing, diji gospel nga na-receive ko, share ko with iti other people. So praise God, at iti leaders nga nang train kada kami no kasi nag-share iti gospel, uray dati siya talaga pat man nagbabainak jak kahit agsasaw iti ado or iti sangwanan ti ado nga tao. Kasi but God, grabe nga ag-work ni God mo talaga. Awan iti makapigil iti sasauna. So, na-try make sure iti bus, iti jeep, iti market, na by public places, nagi parks, kakasjay, and grabe, iso ti kapipintasan nga napasamak iti life ko, iti panagi-share ko ti word ni God, kasi di joy nga ma-experience mo kat han na mai-compare iti joy iti lubong, takdakkel pa DJ nga joy iti maka-share ka ti gospel kumpara DJ kumbaga mga baka iti loto. Basta sa bali nalagip ko iti first time ko nag-share iti gospel iti jeep, tigtigargar nak idi, and idi after kat nagibit nak jak amo na apay bat mamati ak nga tears of joy ajay, kasi sa bali talaga ti feeling na iti makashare iti gospel and aglead iti other people, digiti estudyante inside the campus or digiti willing nga ma-Bible study kat digiti met iti ubra akas estudyante iti college nak, and nakapinpintas na experience digiti kakabsat nga aglead iti other people, again encourage nga grow na kayo in the Lord, not for religion but for the personal relationship with the Lord. Ket tagarod ket I'm so happy na impan na ni God iti kasi situation or iti life ko ita. Kasi adati ti kapipintasan napasamak iti life ko, iti agro kanya na, and mamati ak nga pay iti kaya na obra iti life ko, ado pa iti simpaan na han kumako na ti bagit nga perfecto, but I rely on the grace of God every day, and sapay lang ko ni God iti agwork mat iti biag ti sagtunggan may sakada kayo. Let's always put our trust in Him. Let's know Him better or all the more, moment by moment. Let's read the Bible and meditate on it day and night. And let's all the more grow in the knowledge and image of our Lord Jesus Christ. So, and I encourage you na agatin talaga digiti Bible studies, kasi nang tulong kanya na ma-overcome amin nga emotional problems, So, naman iti situation mo ita, amo kanigad kat agwa-working ka. So, dili kakabsat na enjoy iti agubay talaga kanigad. Because we all do believe that God is in control of everything, lalo tata pandemic. Mabalin nga, ado digiti pagipuputan da iti trust tayo. Mabalin yung vaccine, ano pa ba? Mabalin nga digiti friends and relatives tayo, but
mamatiak nga nilang God iti maka-solve aning nga problems tayo iti life. And sapay la tamadan iti sagtunggal may sa iti nakapimpintas nga langan-langan kini Papa Jesu Cristo. And agyaman nak iti panang buyayo kan dati nga testimony. Somehow na-share ko kada kayo iti no kasanok nga kilalang Jesus Christ and nakasanok na nga dinamdaman iti life ko. And sapay lang ko tama experience yung that new life in Him. So thank you so much. Hope you're encouraged and God bless you all. Bye-bye.